Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Hamkrai montri Bikash Debbarma chi, chi. Chi, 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 chi. Hamkrai montri Bikash Debbarma chi, chi. Chi, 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 chi. Hamkrai montri Bikash Debbarma hai, hai. Hai, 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 hai. Hamkrai montri Bikash Debbarma hai, hai. Hai, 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 hai. Ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tini tamni bagwi oro rally khaijakha, tamo twi? Chini media rokno phaima chana rokno. Chwng tini oro chini Purbo Nabadwip VC je oro Toktu Bazar ni simi je rally khaijak tongmani, Homchang rally. Chini tinini je Homchang rally khaijakmani obono karon thangnai 13 tarigo je Agartala o je chini Tiprasa Hamkrai Minister Bikash Debbarma bo je kok hamya khai chini Tiprasa rokno je saka, aboni twino chwng tini noro Homchang rally chwng kha dumani omo khaijagwi tongo. Bo je saka chini je Tiprasa rokno tok khuktwi khugwi khibnai, omorok bo kaisa minister twtwi o kok rok samani belai khe selengma singcha. Bono chwng uansuk laimani chini Tiprasa ni bagwi bo samung kaham ba kaham wngkha announce khaino hwnwi. Tamo nukjakha oro sida Tiprasa ni bagwi hamya. Tai oro tei kaisa bo nukjakha oro Roman script. Je chwng tam bai swinani chini odhikar bo tongo. Bui je chwngno o mui bai chadi, omo bai chadi, amtwi hinani chwngno borok obo ekdom selengma singcha. Tam bagwi hingkha khe chwng tamo bai chanai, tamo bai wngkha swinai, obo to chini odhikar. Chwng obo bo wngkha bai swinani, chwng Roman script bai swinani bagwi chwng obo jotono chini Tiprasa rok omo choba khai tonglaimani. Tamo nukjakha borok, mane chwngno direct no, mane norok o Roman script bai ta swidi hwnwi abo sajak tongo. Obono chwng belai kheno selengo. Borok bwswk jora boron siming rally khai hai tini o rally no chengjakha tei bo bwswk jora sokbaikha. Belai belai hambai chini media person rokno. Chwng saimano chini thanai 13 tarigo borokni BJP rokni kaisa rally tongmani. A jaga chini tribal welfare ni minister Bikash Debbarma chini Tiprasa rokni minister wngtwtwino chini Tiprasa rokno belai khuk hamya samani bagwi chwng tini Tokthu Bazar ni simi Murabari Bazar jora kaisa Homchang rally khaijakha. Obono no chwng kaisa husiar rwna muchungo jara chini Tipra amchaio tong tongnai rok. Chwng kha sina nangkha, bo borok tamo sai tong, bo borok kaham da sai tong, hamya da sai tong, obono belai naikolna dorkar. Bo ekjon minister wngtwtwi bo sudumatro Tiprasa amchaini bagwi simi minister ya bo. Sara Tripura ni bagwi minister bo omtwi khuk hamya samani belai chwng obono selengo, tai obono protibad khaiwi chwng tini kaisa Homchang rally khaijakha. O jaga phai manjak phaikha chini Mohanpur constituency ni chini block president Deepak Debbarma, tai chini West district ni secretary tongo, tai ang sak baithang West district ni vice president o rally o phai manjak phaikha. Tini mo bo kamio tamni bagwi mo rally khaijak tongkha kisa. Hambai chini sangbadik bondhugonno. Tini oro rally khlaijakma khai omo je Mandai ni bisingo kwlaijak Bidhan Sabha ni bisingo hwnkhe chini Purbo Nabadwip VC, hai khe ba 14 Bojonogor ba Khinogor ni bisingo kwlaijak. Chwng o chini Purbo Nabadwip VC Tokthu hati ni simi chwng tini Murabari bazar jora chwng aro tini bikhub misil khlaijaknai. Tamni bagwi bikhub misil khlaijaknai hwnba tini norok nukha na thangnai 13 tarik December, 13 tarik December o Bharatiya Janata Party ni kaisa saka songothon, sei saka songothon ni juta moja party hinwi kaisa borok lukuthum panda. Kintu jonosabha hwnmani kintu gorosabha hai chwng nukha aro. A jaga chini Tiprasa hamkrai montri, sei borom gwnang Bikash Debbarma, chini Tiprasarokno tamo wngkha, emon seleng basa khuk sitra bai je kok saka bo tini Tiprasarokno hai khe bo Tipra Motha, Tipra Motha mane Tiprasano, sei Tiprasarokno tok khuktwi, poultry ni tok khuktwi khuk bainai joto mo hai samani. Kintu chwng bono asa omo hai tongmaya, sei Tiprasa hamkrai montri bino basa omo hai rokno bo twrwk twrwk bo komina nangthung, sei uskamani muluk basa. Kintu bini omoni twino chwng tini nukha, tini sei Rosit Miya hwnwi khoroksa, sei Bikash Debbarmani sei constituency, sei Krishnapuro tini khoroksa chini takhuk Tipra Motha khainani tini degra sulwi tini bukur khukmani amo bini uskamani muluk bai. Kintu omo hai bai tini uskamani muluk jekunu somoy durgotona, gotna kotor wngwi mano. Kintu chwngbo Tipra Motha haino yak khajagwi tonglak, yakung berakwi tonglak. Omoni porinam borok mannai, chwng amo hai tini bubagra tabuk jora chwngno kunu dagiyako, dagina bo thangya, Tiprasa thansa naima bagwi chwng tabuk jora kunu khlaiyako. Kintu omo hai uskamani muluk sanani bondo khlaithung, sei upojati hamkrai montri, omo sukni bagwino chwng tini bini je putla sokjaknai chwng tini bini omo hai bwsarokno bo tini twrwk twrwk komina bagwi chwng tini omo o homo chwng rally no hoite borokno tini chwng tini husiar rwna thango tei omo bagwi chwng twrwk twrwk oron simino chwng homo chwng rally chwng suru khai thanglainai. O kamini mung tamo wngkha? Omo wngkha Purbo Nodi bisini bisingo Purbo Nodi school hai khe Tokthu hati hinjago, oroni hoite chwng Murabari hati jora chwng thangnai. Nini sinimung? Ang West District Committee Tipra Mothani Secretary Narayan Debbarma.